Hello, hello, hello. Tua kong gen nop pen in ah a lauhuai thu hi. Tuni in ah ka lupna tungah lum in ah ka om laitakin ah ka bil in ah bang za hiam cih leh Jesu Topa Pasian a vantung mite tawh thu a kikupna ka za hi. Tua thu a kikupna ka zakna pen bang kikum hiam cih leh Jesu Topa Pasian sawl lo a, amah min a zang tuate tungah gimna a bawl zia ding uh, koi dan a bawl ding cih thu, gimna piak zia ding uh, Jesu Topa Pasian le a vantung mite thu kikum in ah, ka lup laitakin ah a ihmu hi lo hi. Pasian thu lungngai in ah ka lup dide laitakin ah, tu laitakin ah ka bil tawh ka za hi. In ah tua munah Jesu in a vantung mite kiangah keima min tawh, keima sawl lohpi a thu a gente koi dan a gimsak ding, bawlsia ding, gim pia ding cih pen a vantung mite kiangah a genpih laitak, a gen laitak a ka bil tawh ka za hi. Tua ahih manin ah, lauhuai mahmah hi. Lai Siangtho sungah zong gen khin zo hi. Paikhiatna lian 20 a neu 1-na panin 7-na sungah en le uh cin tua sungah, Topa Pasian min a zangkhialte ci mawk ahi ve. Lauhuai mahmah hi, tua sungah na gen hi. Tua ahih manin ah, i mawhnate a hun lap laitak a i thum ding zong nakpi tak kisam hi. Mawhna thumte a kisik takpi a thumte kimaisak hi. Tua ahih manin ah Topa in hehpihna nei ahih manin ah hong maisak ding hi. Tua khit tak ciangin ah bang hiam cih leh thumangna khempeuh a hoih hi lo hi. I thu i mangte pen Jesu Topa Pasian i deihna tawh a kituak a le bek tua i thumanna pen a hoih hi bek hi. A hiang thumang mahmah dingin ah i thumangnate khempeuh pen Jesu Topa Pasian deihna tawh a kituak kei leh a hoih hi lo hi. Tua pen i khen thei ding kisam hi. Thumangna khempeuh a hoih hi lo hi. Jesu Topa Pasian deihna tawh a kituakte bek thumangna pen a hoih hi bek hi. Tua khit tak ciangin ah Jesu Topa Pasian na neih masak kei leh ama deihna bangin ah nungta thei ngei lo ding hi teh. Jesu uk ding i ut kei leh vangam i lut ding le i lut loh ding kingaihsut ciat ni. Jesu uk ding la ut lo, la vangam tung ding la i cih pen i tung ding le i tung loh ding kingaihsut kul hi tua pen. Vantung gam pen Jesu ukna bang beka a omte om theihna mun hi bek hi. Jesu ukna banga a nungtate bek i om theihna hi bek hi vangam pen. Tua hi ciang Jesu uk i ut kei leh, Jesu ukna sungah i om nop kei leh, Jesu i ki-uksak kei leh, Jesu uk ding i ut kei leh, i tung ding le i tung loh ding eimau ciat kingaihsun ni. Tua khit tak ciangin ah thu ngenngen Lai Siangtho simsim. Ahi zong mi mawhna maisak zo lo. Mi tawh kilem nuam lo, kilem sawm lo, mi gen siasia cih pen a kisam bang hiam cih leh na lungsim sungah Jesu Topa Pasian omsak la amah ki-uksak hi. Tua hi nak leh tua khempeuh bei ding hi. Na sin in nop kei leh na sin in. Tua khit tak ciangin ah, bang hiam cih leh, Zomite a dingin ah Jesu Topa Pasian hong gen in hong hilh hi. Bang gen ah hong hilh hiam cih leh Zomite pen pawlpi khat om nak leh pen, tua sungah Jesu min tawh nasep kiom hi. Ahi zongin ah Jesu min tawh nasem khat val hong om nak leh tua pawlpi pen buaina hong piang, kitotna hong piang, kikhenna hong piang hi. Tua ciang Jesu min tawh nasemte i ki-it masak ding. A khatna, a nihna i mawhna i kimaisak ding, khut kilena Jesu a dinga na i sep khop ding kisam hi. Tua pen thupi mahmah hi. Ei Jesu min tawh nasemte kilem lo pi a, Jesu thu i gengen pen, i gengen a ngaite in eima pianzia na kong tel lo mahmah i ciang, Jesu mah hi ta leh, Jesu a lunggulh a, Jesu thu i gengen mipite mai-ah i dinnate, Jesu min tawh i dinnate ngaihsun leng nak zumhuai lo mahmah hi. Tua ahih manin ah ci le khuavak bang masa ding hi hang. Tua khit tak ciang Jesu thu gen ding hi hang. Tua bang i kalsuan ding kisam hi. A za a ngai mimal khat ciat Jesu Topa Pasian thupha hong pia hen. Amen.